Keere layidhinoonni ayirraddu daaataanonke tini Sidaamu miidiyu neetworke televizhiinete qixxaawooti. Sidaamu miidiyu neetworke televizhiinete qixxaawo xaa yannara wo'naalshu finco aana afantannoha nafa ikkiro addi addi hajubba addinni Sidaamu haja aana illachishshino hajubba qixxaawotenni qineessatenni ki'newa iillishshanniiti keeshshitinohu. Techo barrano Sidaamu zoone amaale mini yaano Sidaamu zoone amaale mini shoolki doyicho doorshi lamalki loosu diri tonaa sayikki uurrinshu songo harisanni afamanno. Tenne Sidaamu zoone amaalete mini shongote aana woy songote aana marichi kai yaannoha hanafote aana songo hananfi yannara marichi kai yaannoha haranchunni ki'newa iillinsheemmo. Tini songo sasu barrira suffe hadhannoha ikkanna Sasu barri giddo marichi marichi aanaati illachinshe hasaambayihu yaannoha ki'newa iillishate geeshshiraati. Sidaamu zoone amaale mini songo hanafi yannara Sidaamu zoone qaru afe gubae kalaa Selemooni Laallehu songote hanafora albaanni assino hasaawinni Sidaamu daga wolaphote umise gashshoote tanta'nite umisenni umise gashshoote kalaqi'rate seeda yannara sharro assita keeshshitino gede xawise tenne sharronnino haammata waaga baantoonni gede kulino. Tini yaano Sidaamu daga seeda yannara yaano sai xibbunna sajjuu diri giddo assitino sharro umise gashshoote kalaqi'rate hadhino doogo haranchunni xawisate wo'naalino. Togo yeemmo woyte Sidaamu daga Dargete yannanni kayise Nugusu siraati yannarano hattono konni hee'noommo siraati yannarano wolaphose afi'rate jawa waaga mannu lubbo geeshshi waaga baatase xawisino qaru afe gubaichi. Hatte yannarano calla ikkikkinni tenne yannara albi addinni xa tenne hee'noommo yannara sai lamu diri giddono Sidaamu wedelli, Sidaamu massagaano deerra deerranko noo gobbate geerri, amuwu, annuwu Sidaamu umisi wolapho afi'rawo gede jawaata sharro assino gedeeti qaru afe guwaichi xawisinohu. Wole widoonnino ninkeno anfummonte gede Sidaamu daga tenne xaa yannara yaano umise qoqqowo kalaqi'rate woy qoqqowu tantanante gashshoote ikkate feeffattanno yannara yaano riferendemetenni yaano dagate huuronni konne kaajjishate shiima barruwa callaati gatteehu mittu agani woroonni ikkitewo barruwa yaano bocasa tonnunni riferendeme harinsayi tenne riferendeme harisateno dagate qixxaawo no maricho labbawo yaannoha xaa geeshsha loosami loosino maricho lawawo yaannoha qaru afe gubaichi hala'ladunni kayisewo Anfummonte gede doorshu gobboomuyiti doorshu boorde sa'u yannara uyitino xawishshinni bocaasa sasunni assinannihu riferendemete woy dagate huuro barri bocaasa tonnu widira hige saino mitte lamalaati lendoyihu. Tinino mitte mitiimmano abbitannokki gedenna daga xaano noose kakkaonni jawaatte hakko barra assinanni doorshira doorshansa shaafeeta assidhanno gede qaru afe guwaichi jawaata sokkaati sayisinohu. Wole widoonni xaphi asseemmo woyte konni sasu barri giddo harinsanni songora marichi marichi kao yaannoha ki'newa iillishate geeshshira tonne haja geeshshaati hasaawaho shiqqawo yine hendayiti. Umiti Sidaamu zoone amaale mini shoolki doyicho tonaa layinki uurrinshu songo songote qaale kaajjisha mitte hasaawu hajaati. Wole Sidaamu zoone amaale mini shoolki doyicho shoolki wiinamu songo songote qaale kaajjishano layinki hajaati. Sayikki haja ikkite ka'inoti Sidaamu zoone amaale mini 2015 maarote diri loosu jeefo ripoortenna 2012 baajeetete diri raga xawissanno loosu hexxo shiqishano wole hajaati. Shoolkiti uurrinshu komite babbaxxitino uurrinshu komite mootoonsate. Onti hajo Sidaamu zoone gashshootu borro mini 2015 baajeetete diri loosu jeefo ripoorte shiqqeenna ripoortete aana hasaawa assate. Wole leekkita ikkite shiqqinoti zoonete gashshootu borro mini 2012 maarote diri woy baajeetete diri loosu hexxo shiqqanno. Wole lamalkita ikkite shiqqinoti Sidaamu zoone mereershi woraddatenna katammate gashshooti 2012 baajeetete diri baajeette shiqqeenna tenne kaajjishate. Wole settikki hajo ikkite shiqqinoti zoonete aliidi yoo mini 2011 maarote diri loosu jeefo ripoorte shiqqawo. Hattono tenne zoonete aliidi yoo mini 2012 mixono shiqqeenna hasaawa assinanni yaate. Jeefotenna tonnikki hajo ikkite ka'aoti babbaxxitino zoonete kaabine mootoonsano mitte hajooti ikkite ka'ahuna konni sasu barri giddo tini haja hala'ladunni ka'a ninkeno techo qixxaawonkenni techo amaalete mini maricho hasaawa hosi yaannoha ki'newa iillinsheemmona harunsenke. Ayirradu Afe Guwae, Sidaamu daga jawa xa'mo. Madeerra iilliteworo quqquxammaa keeshshinoommoti, hashshano gonxoommowa haaqii'naa keeshshinummo xa'mo madeerra iilliteworo, albillittete ma assa hasiissaankero aantete kawii aane ayirradu zoonenke amaale mini qaru afe guwae shiqishannona isira isi widira qoleemmo. Ayirradu amaalete mini Sidaami daga riqiwinoha ikkasinni Sidaami daga xa'midhanni keeshshitino hajo gumulinohu konne amaale mineeti. Kuni amaale mini taarikaawete, addintanni kaayyaataamoho yaate. Mikiniyaatuno kageeshshi diro qarrissino xa'mo gumuleenna hatteeno sharrantayi oososi Sidaami daga ooso riqiwaanosino sharrantayi deerru deerrunku woyyaawino deerra iillino. Kayinni konne ma deerra iillie yaate silxaane roorrimma noosi mine ikkino daafo konni minira harancho xawishsha aa gidde ikkitino daafooti ripoortete ledo mitte amassiise kayisate hasi'reemmo. Konni garinni yaw ayirradu Sidaamu daga riqiwinohu kuni amaalete mini 2010 maarote diri Maaja aganira gumulo sayisino. Sayisino gumulo kaiminni higge mangistete worroyi garinni qoqqowu amaale minira borrote shiqino. Borrotenni shiqihu gedensaanni yawo ninke Sidaamu daga riqibbino riqiwaanonke aliidi ameraare uurrinshate maikelawe komiteteno ikko qineessaanote komite giddo tenne hajo dagayita dagate hajo ikkitino daafo daga riqiphitino daafo tenne hajo sharrantanni keeshshitino. Hakkuyi garinni sharro sharrammeenna tonnikki uurrinshate songora tini hajo higge mangistete worroyi garinni hadhawo gede taatenni uurrinsha tenne hajo sumuu yitawo gede assinoyi. Uurrinshano mereerima adhiteenna hakkuyi gedenoonni qoqqowu amaale mini doorshu bordera riferendeme woyim daga huuro uyitanno gede assinayi gede hasaawe kaeentinni konni gari hadho higge mangistete gari dagate huuro uyitanno madireke qixxeessineenna huuro uyinayi gede mircu boordewa ha'ro yinayita hakkuyi gari gumulteyoti qaangeemmote. Hatte assinihu gedensaanni yaw qoqqowu amaale mini qaxxita doorshu bordera borrotenni riqiwono. Higge mangistete worroyi garinni qoqqowu amaale mineeti riferendeme tantantawo. Kayinnilla qoqqowu mangistera woyim qoqqowu amaale minira koye doorshu borde dino. Nookki daafo higge mangistete maati higgete aana lallawu aana Tophiyu mangiste lallawi aana lallawu kiiro onte xibbenna sajjiina lame tonaa honsenna honsayina honse maarote diri fuleyohu aana quwa lamala sajjiina lame kiiro aana worroonni garinni mircu borde woyim doorshu borde tenne hajo la'e ka'e gumultawo gede sayinsoyi. Tenne sayisateno addintanni yannate no gashshootu qoqqowinkehu lowo sharrooti assinohu. Zoonete amaale minino ledo wole gashshaanonkeno ledo sharro assineennaati sa'inohu. Sa'uhu gedensaanni waanna taarike loosantino hakkooti. Tenne seekke afa hasiisanno amaalete mini. Hakkiichinni fula hoogoommero wolootu tonaa mittunna tonnu xa'mituhu ledo mitteenni badhe rage dambaluyi badhe rage ganame bainoki. Hakkii luxuwame fule doorshu borde widira harasiiti. Sidaamu dagara tenne kaayyora kaa'leyonkehu. Tennera halaale dimaanxeemmo, qoqqowu amaale mini afe guwaeno kaa'lo assitiyonke. Rakke ka'e adhite tenne hajo hakka hadhawo gede assate pirezidaantichinke kalaa Miliyoonino Yawu hatte yannara anino ledo noommo na mittee hasaambeenna tenne rahe hakka fushshate lowo kaa'looti assitinonke yaate dandiinanni. Hakka marihu gedensaanni mircu bordera marihu gedensaanni wolu rakko kalaqantino. Mayitaati tenne hajo la'annoti federeeshinete amaale mine ikkinnina doorshu borde dilaa yinayetenni wotaaweessu anfoyekki gari woroonni eihu. E'e qarra qaleenna sharro assinoyi. Sharro gashshootu ki'ne riqiphitinoonni ooso'neno assitino. Ledo mitteenni assinoommo. Hattee hajo lainohunnino ogeeyye Xa su'mansa zirzirete kayisate dihasiisanno. Yawo konni ka'a tini hajo gooffawote kullayina ogeeyye ki'ne oosonni Sidaamu daga ooso ledo kaa'lamme duuchare assine sanade qixxeessineenna tennera baalu zoonete gashshootino qoqqowu gashshootino albaano albisaanono sharro assiteenna hattee adhine sanade hanse higge malle hakkiinni fushshineenna hakkiinniiti qeello qeelle daggino yaate dandiinanni mircu borde amaddaa gede assinoonni. Tini hatto ikkituhu gedensaanni mircu borde rakke ka'e raa uutara didandiitino, huuro uunanni barra gumultara didandiitino. Korkaatuno maati? Mircu woyim doorshu borde lallawi uurrinsara kalanqoyi lallawi giddo Barra huuro uynanniha gumultaati doorshu borde wo'mate, borde gambete. Borde hattee yannara sooreette Dukko Burtukaani callate nooti. Wole bordete miilla digaamantino. Konni kainohunni tini borde gaamantanno gede lowo sharro Yawo riqiwaano baali Sidaamu dagatino assitino lowo sharro assinoyi. Tenne giddo demmo lowo loosi loosamino. Yaano daganke riferendemete barra gumullonke yitaatenni keeraancho dira fultino. Mitte mileene ale ikkitaa daga. Hakkiinni saeno amuwinke, roduuwinke seennu yakka fule yakkiyo alamete aana nookkita taarikaawe ikkiyo garinni salaamaawe doogoyi lowo sharro assinayi keeshshinoyi. Ejjeetto wedelluno sharro assitiyo, gashshaanono assitiyo, ali eeli geeshsha dagankeno gobbate geerrino haymaanootu mareno dagate xa'mo ikkasenni sharro assinoyi. Kayinni rahe goofate didandiyo. Hajo maati? Bordete gaamama hoogaati. Gedeno kayinni borde sane lewunni, ella lewunni gaamantino. Gaamantuhu gedensaanni mereerimate giddo noo riqiwaanonke uurrinshate giddo sharro assitino. Lowo sharro, lowo sharro. Mayira? Dagate xa'mo ikkitino daafo, daga riqibbinonsare ikkitino daafo sharro assiteenna uurrinsha gumulate widira e'ino. Tenne uurrinsha gumultuhu gedensaanni yawo koye ikkinore affinoyi, dagge ka'e tenne hajo kulloyi. Kullihu gedensaanni macciishshama hoogate qarrinniiti kalaqaminonke qarri iillinohu. Hakku qarri tonaamittu tonaamittunni higge uuytawo gobbaanni gumulloommero Sidaami daga konni deerri dino. Xa'monkeno konne deerra di-iillitawo. Manninkeno alii eeli geya usurame goofawo, ree goofawo, Kaffitenyu qarri Sidaamu daga aana taarikaawe adagi iillaaha yawo hatti ikkitukki gattiyo higgetaa garinni ikka hasiissaa daafo enna gedeno kayinni yawo iilliri affinoyi. Konnii kainohunni mangisteno la'e yawo faajjete kultiyo hatti mitiimma iillitera albaa honsunni Maaja honsuyi iillintennilla kullintennilla sumuu yine agurrengoommoro mereeroho iilliyonke qarri diillaana. Hakkuyi gedeno yawo sharro mangisteno assitiyo, albisaanonkeno assitiyo, baali Sidaami dagano assiteenna mangiste federaaleetino yanna uute Hidaari woyim Bocaasa saseho doorshu borde faajjete Huuro uyinanni barra fushshitanno gede assineenna doorshu bordeno rakke barra murtino. Konni kainohunni kuni qarru baalisi mitiimma tidhanteenna loosu widira e'noonnita tenne xawisateeti. Bocaasa sasunni faajjete huuro uyinannita kullihu gedensaanni qoqqowu amaale mininni Sidaami Zoone gashshootuno, amaalete mini massagaanono, Hawaasi katami kantiibino massagaanono, qoqqowu mangiste gashshootino mitteenni marreenna pirogiraamete aana hasaawa hasaamboy. Hasaawa hasaamboy. Hasaawa hasaambihu gedensaanni Rai pirogiraame fulteenna hattee pirogiraame gari loosu loosama hanafino. Tenne loosama hanafihu gedensaanni qoqqowu amaale minino hexxo fushshe looso eino. Sidaami zoone gashshooti gashshaanchunni massagantaati Abiyye komite katamano mitte hanqaffinoti katamu gashshoote mitteenni qineessaanono mitte amaddinoti zoonete gashshooteno uurrinshano qineessaanono mitteenninna afeguwaeno hakkiinni sae tefokaakaare paarte heewissaa paarteno mitteenni amaddinoti Abiyye komite uurritino. Tini komite uurrituhu gedensaanni hexxo fushshine hexxote garinni federaaleteno qoqqowuyino zoonnateno woraduyino Hawaasi katamino baalisi Sidaami daga hajo haa're massagawo gedenna sharramawo gede fushshinoyi pirogiraame garinni kowiicho megleca uyineenna hasaawa assineenna hakkuyi gari lowo loosi lowo loosi woraddate ikko Hawaasi katamira ikko hexxo fushshine Abiyye tekinike baalanta komite hasiissaata uurrinseenna lowo loosi loosamino. Konni loosi giddo kayi bayiru maati yine adhinummoro ga'labbo agarate coyeeti. Ga'labbo agarate coyeeti. Ga'labbo agarantawo gede, tantano jawaatte qixxaabbe agadhitawo gede, wole ilama ragunninna garuyi amaxxineemmo gede, tenne calla ikkikki ayimmate egensiishshano afi'rinokki manni haaroonsi'rawo gede, afi'rinohuno afi'rawo gede konni gari lowo loosi loosamino. Tenneno minu afa hasiissaasi daafooti ayirradu amaalete mini. Katamu deerri la'nummorono katamu gashshooti duucha medireke qixxeesseenna tenne medirekka aana wole ilamano hasaabbe Sidaamu daganni baxxine hee'neemmoha dikkino. Dikkino, Sidaamu ledooti hee'neemmohu. Kayinnilla kalaqamino coyinni bidhatto heedheennanke lowo geya bidhantoommo. Kayinni ikkirono Sidaamuyi baxxine hee'neemmore dikkino. Aye woteno Sidaamu ledo hee'neemmo yinayita medirekke duucha medirekkera kayissino gedeeti yawo noonkehunna la'noommohu. Inna konneeti. Konne ikkaa wote kayinni xa barru ledo amadaminohunni mereeroho barru lawuxe assinoyi, barru soorro assinoyi. Hakkuno maati? Bocaasa sasunni huuro uynanni yine fushshinoonni barra bocaasa tonneho sayinsoyi. Tenne kainohunni huluullo kalaqantara dandiitanno daganke giddo albaannino xawishsha uynoonniha ikkirono korkaatu maati hakka assinihu yinayitera doorshu asfetsaami woyim qineessaano maastaawoqa fushshineenna lallamboyi mircu borde hakku lallamboyi garinni rahe iilla hoogino. Hasiisaahu Sidaami giddo onte xibbenna honsayina sette olliira yaano onte xibbenna leyayina lee Sidaami zoone giddo noohanna Hawaasa sajjiina lame ollaa mitteenni onte xibbenna honsayina sette olliira mitto kume lee xibbenna honsayina lame doorshu xaawaati noohu. Mitto kume lee xibbenna honsayina lame doorshu xaawi. Konni doorshi xaawira onte onte doorshu qineensaanooti hasiissanno. Konne kiirranni wote me''e ikkanno? Sette kumenna lee xibbe ikkanno. Konne manna abbate maastawoqu fuleenna mitiimmaati ikkino. Horonta qarra ikkino. Addis Ababu kataminninna Oromiyu qarqarinniiti abbinanni gede hakka wote rayi wodhote aana noo gari kulloyihu mayira geleltenya ikka hasiissanno daafo. Konne iillishate dandaa hoongeenna gedeno kayinni doorshu borde wossante ka'e massitino sase sase ikkanno gede mittu xaawira sase sase calla ikkanno gede assineenna onte kumenna agadhaanote ledo onte xibbe ikkanno gede assino. Onte kumenna onte xibbe sasu sasu ikkanno yinanniti inna dirrinsoyi. Dirrinsihu gedensaannino rahe mazaggawama hoogatenni di''iillawo yitaatenni lamala barra doorshu borde shiimare albira shiqqi assitino. Albira shiqqi assitino bocaasa tonneho yaate. Korkaatu konneeti. Kuni ninkera wole mitiimma abbaa dikkino. Lamalu barri lexxasi qixxaawote dancha injolla aanno. Kayinni doorsha harissannori qineessaano doorantinokkiwa, qajeelsha adhitinokkiwa doorsha harisate dandiinannikki daafo iseraati hakkoye barra qayyarroonnihuna ise anfiro danchaho yitaati nooe. Tenne konni kaiminni woradu jeefisaanono ayirradu amaalete miillano afa hasiissaahu barru lamalu lamalu barri lamalu lamalu barri lexxino albi pirogiraame aana albi pirogiraame aana lamalu lamalu barri lexxino. Hakkuno yaa mayyaate Tonaasettuyi birra tonaasettuyi kayise lemiina sasu geeshsha assinannihu qisqasu qisqasu barri albira giyola yaate. Tenne seekkine anfammoraati. Faajjete qasaqqansayihu, montarbo adhine mine mine zoorrayi, shaafeetanke leellinshayi qasaqqansayi barri mamootiraati saino yaate bocaasa lemiina ontuyi kayise sajjuu geeshsha ikkawo gede ikkino. Lamalu lamalu barri lexxayi harino ise afa hasiissanno. Hakkiinni sae raa assinayi barri tonaa honsunni kayise macciishshammo tonaa honsuyi kayise Lemiina honsu geeshsha borreessammannihu huuro uytanno daganke borreessantanno barri lamalu barri lexxino. Tonaa honsuyi kayise lemiina honsu geeshsha yini barri yaate. Borreessamanno manni mamootira saino bocaasa lemiina lewunni kayise birra yiqirta birra lemiina lewunni kayise bocaasu sasu geeshsha tonnu barrira yaate. Gungumayi noo hada mannu hakkiichora bocaasa yaannaati. Isi sae ba'ayi noonso xaano yaate. Ishi inna birraati. Birra sao xa'meemmo yawo afuuraati. Inna konni gari saeota ayirradu amaalete mini miilla affinayi gede woraddano affawo gede Dooraanote milmali birra tonaansuyi kayise maati dooraano mazaggawantaahu birra tonaansuyi lemiina honsu geeshsha noohu birra lemiina lewunni bocaasu tonnu de lemiina birra lemiina lewunni kayise bocaasa tonne barra lendummoro sasu geeshsha ikkawo. Hakkuyi gari amadde konni gari taashshinoyita doorshu borde kultinonkehuraati. Samoone ledonke keeshshitino. Kowiicho doorshu borde opereeshinete mircu opereeshine halaafootina konni gari amandummoro hakkuyi gedensaanni woleno albaa mircu borde xa'mitayi keeshshituhu administrative map yinayihunna maappe yaate Sidaamanna Hawaasa amaddino maappe hakkiinni saeno olluubbanna doorshu xaawubba amadinohu qole kaeentinnino kiilomeetire uduunnicho iillinshawa amadino marraji waannu muli yanna mare doorshu bordera mare e''eenna adhite qaxxita loosu giddo e'inota tenne afa hasiissanno yitaate mittella ledeemmoti maati Tini xa noo deerrira higge fultaa yinanni keeshshinoyi albinkunni. Tenne higgete ledo amadisiisame doorshu borde qidime huneeta assite keeshshitino hajooti. Hattenne muli yanna qoqqowu amaale mini la'e ka'eentinni gumulo uytino. Konni ledo amadisiisaminorichi giltse ikka hasiissaakkiho daafo shiima hattee aana xawisa baxeemmo. Tenne aanano yawo mereerimate jeefisiisaanote uurrinshate jeefisiisaano miilla yaa ki'ne riqibbe noori lowo geya sharrantino. Raguyi ikkawo gede Sidaama goddaasaakki gari ikkawo gede. Hakkiinni saeno amaalete mini qoqqowu miilla ka'inoterano sodhinoti ka'inoterano sharrantino. Tenne ledo amadisiisameno gashshaanchuno qoqqowu gashshaanchino dimokiraasaawe doogoyi daga halaalaancho doogoyi malsese higa hasiissaa yaatenni raguyinna garunni worino. Inna konni kaiminni amandoonniti amadose wossanantinota ise calla xawisateeti waanna amado. Mitte riferendemete woyim daga huuro uute ka'anno wote silxaane woyim roorrimma Sidaamu dagara mootimma riferendemete gedensaanni higge mengiste yitaa gari uyinayi gede yinayite. Uyinayi gede yinayitenni gumulamino miteseeti. Layinkimeeshsho Sidaamu daga qoqqowi mangiste hizbe wussaanete woyim daga huuro uuteenna afamihu gedensaanni Hawaasi katami Hawaasi katami taxarimma qaxxita Sidaamu haaru qoqqowira haaru qoqqowira ikkiho gede Sidaamu daga mangiste haaru qoqqowira ikkiho gede ikkanno gede yaate. Hakkiinni sae Hawaasi katami ga'labbo lainohunni Hawaasi katami gashshawo gede Hawaasi katami gashshawo gede hakkiinnino sae katamu giddo heedhannoti qoqqowu albiidi albiidi qoqqowi uurrinshubba hattee uurrinshubba kayinni gashshannohu qoqqowu ga'labbote loosaasine ikkitino gede katamuya Sidaamu woyim Hawaasi gashshawo gedenna taxarimmasi Sidaamu mangistera ikkeenna Sidaamu hunda ikkawo gede kayinni taqwaamma woyim uurrinshubba qoqqowu mangiste gashshitawo garinni hakkuyi gariiti gumulaminohu. Konni gobbaanni huuro mayira right Qoqqowu Sidaamunniti haaro qoqqowu mangiste ra texere ikkawo gede Hawaasi albano Sidaamuyiho yortono daafooti. Babbaxxitewo yortonna daafo Sidaamunniha ikkawo garinni gumulamewo xaphishsha gashshaanchu eeni. Hakkuyi gobbaanni kayinni ga'labbo lainohunni Hawaasi gashshawo gede katamu ga'labbo qoqqowu uurrinshubba woyim taqwaamaate qoqqowuyita qoqqowoho nooti ga'labbote uurrinshubba massaggawo gedeeti yitaa agadhitawo gede agadhita iseenti layo agadhitawo gedenna massagidhawo gede taqwaammansaati. Hakkuyi gobbaanni nibirete lainohunni nibirete macciishshama nibirete lainohunni woyim idu baatooshshe lainohunni fayinaansete higge garinni ha'rawo gedenna hakkiinni sae qoqqowu gashshootu amaale mini hasaawe kae dambe fushshawo gede Sidaamano ikko albiidiha akkala qoqqowono goddaasaakki gari dagate mittimmano hunaakki garinni gumulama gedeeti yawo gundoyehu. Hakkuyi gobbaanni Hawaasi giddo noo daga Sidaamu daga Sidaamuyita ikkikki wole daga dagoomitte yaate bashshonku kayinsayi keeshshinite. Wole daga dagoomitte Hawaasa noohano Sidaamu giddo nooha lainohunni Itophiyu woyim IFDR higge mengistenna qoqqowu higge mengiste qansootaho qansootaho uyinoonni mabte garinni qansootaho uyinoonni mabte garinni galtawo gede loosire hee'rate mabte basete base ha'rate mabte Loosi're nibirete fushshi'rate mabte, fushshidhino nibireteno uminsara horoonsi'rate mabte, koreoo lainohunni qoqqowu higge mangistenna IFDR higge mangiste garinni qansootu mabte agarantanno gede taatenniiti gumulaminohu. Togo yaa ingide albano ikkiro Ninkeno konni garinni borreessinoommo, togo ikka dinosi yinayite gashshootuno sharramayi keeshshino. Higge mangistete gobbaanni wole higge fushsha dihasiissanno. Tini konni gari amadanto yinanni garinniiti. Hasatto kayinni duucha heedhanno. Heedhurono kayinni Sidaamu mangisteno umise higge mangiste fushshidhanno. Fushshidhino higge mangistera IFDR higge mangiste garinniiti wodhitawo zeegootu mabte yaate, qansootu mabte. Heedhaahuno konni garinni daanya amo yinanni garinniiti yawo qoqqowo tenne sumuu yine fulloonnihu yaate. Hakkuyi gobbaanni albiiditi yawo qoqqowu mangiste akkala qoqqowu mangiste magee yanna heedhawo kowiicho yinayitera lame doorshu maraagibire Lame doorshu maraagibire yaa mittichuyi kayise tonnu diri geeshsha yaate. Iske. Mittichuyi kayise tonnu diri geya. Iske yaate. Iske. Geeshsha. Tonne ikkara hoogara dandawo, lee ikka hoogara dandawo. Kayinni mi'nite ka'e mereera insa mereersha doodhite mereershansa doodhitu gedensaanni Marte ka'eentinni mi'nite, mi'nitino mine gudduhu gedensaanni e'anno gede yitaatenniiti gumulaminohu. Konnirano gumulli wote adhinoonnihu maati? Techo techo fultine hadhe yaate Sidaami dagarano di-injaawo, insarano di-injaawo. Mayira? Loossayi ledonke keeshshitino lemiina lamala diro kayinni Mereerimansa hiikko ikkaaro doodha hasiissanno. Doodhituhu gedensaannino mine mi'na hasiissanno. Konne agarranni yannaati. Konni gari worroonni mittuyi kayise tonnu geeshsha. Tennera kayinni babbaxxitino rayi ka'ino. Ka'inoti umo mite mite injiitaakkitino ka'ino. Ka'inote aana miillano kayissino. Ledo noori hattee yannara qixxeessini wote noori kalaa Abiraamino, kalaa Taammeneno, Rayi giddo maati gashshootu amaale mine kaabinete giddo kaeo gara gallatsino. Gallatsinohunnino ninketi mereerimano alba saabbino garinni la'neenna pirezidaantichu danchu garinni danchu garinni hedo eenna huuro uyinoe. Konni garinniiti gumulaminona ise giltsete kayisateeti. Ablaacca dimtse xibbenna leyina sette huuronni kaajjino. Ontayina onte kaajjoonke taatenninna lemiina sase taqawomonni mitte kaajjino. Yaw mitte xibbenna leyina settete kaajjinota konni gari afa hasiissanno yaate. Konni gobbaanni mitte amaalete minira qummi assa hasi'reemmohu samoone dagge mircu boorde doorshu opereeshine woyim doorshu ogeeyye dayiroktoreeta ikkinohunni massagantino budune dagge ripoorte shiqinsheemmo gede assitino. Zoonete gashshootu noowa uurrinshate yawo kalaa Beqqele amaalete mini ani, katamunnino uurrinshatenni hakkiinnino sae qoqqowunni tini hajo la'anno manni na ga'labbote sooreeyye noowa noo deerra ripoorte shiqishsheneenna qixxaawo shiqinshoommo. Qixxaawo ripoorte shiqinsheenna hakkuyi garii adhite ninke konni garii dagarroomona konni garii nooro lowo geeshsha danchaho yitaate adhite kayinnilla eela la'neemmo yite Borrichaho, Shabbadiino, Wondogennetete noo deerra la'e Hawaasa Taaboori kifile katamiranna Misiraaqi kifile katamira la'e agarroommohunni aleenniiti. Wole daga noo ledo noo amadooshshe ikko, hakkiichinni sae ga'labbote no qixxaawo ikko, doorshu uduunne abbine worranni base ikko, biiro kalanqannita mitte mitte biiro kalanqanni mitte mitte biiro kalanqanni uduunne worrannitanna supervayizerootu ofoltanno. Konni qixxaawo lainohunnino loonsoonni loosi lowo geya danchaho. Woraddate biiro qixxeessinoyi, hasiisaare baala assinoyi yite addintanni hagiidhiteeti hadhinohu. Gibiremelse uyitinonketa amaalete mini afa hasiissanno daafooti. Doorsha harisate addintanni woyyaawino gari agadhinoommo aleenniiti qixxaawo noo yite Xa berono dowwoltino anerana hashshuyi onte saate geya loossayi no ko'o wo'ma hirre wo'ma hirre. Ee raankeno la'e woradaho martino widoonni shaafeetankeno la'e tenne shaafeeta xa ki'neno la'ese elentote ledo noota tenne shaafeetanke la'e ise giddo nooreno horoonsidhe hay qisqasa xaanni guddine agurtinoonni taarikete yite lowo geeshsha hagiidhite marte insa massaggawo massagaanorano kulteenna qaxxita wo'ma hirre looso e'inota ise ayirradu minira xawisate hasi'reemmo. Inna qaxxaye haranchoricho calla maati illacha tuga hasiissanno yinayire qaagiissa baxeemmo. Ayirradu amaalete minirano massaggayi keeshshiturirano gashshooteho katamurano zoonehurano woraddateno hakku maati yiniha ikkiro xaa geeshsha konne deerra iillinoommohu umihu wonano kayisoommona Maganu kaa'leennaati. Bayiru Maganira galatu ikko yineemmo xaano. Ayirrinyesi adho. Mannu ayirrinye adhoonke. Mannu ayirrinye adhara hasi'riro ba'aa coye baalu tenne afi. Ayirrinye adhara yoraahu hee'riro horo yoroonke ayino. Ayirrinye Maganu callu adho. Galatu ikko. Mikiniyaatuno isooti. Isooti la Sidaama taarikaawe coye loosihu. Baqqa ayino dikkino. Konni kainohunni mittimmanke agarantinota ikkito. Mittimmanke xaano ko deerra iillinoonnihuno gashshootuno dagankeno wedellinkeno baalisi mittimma afi'neeti. Xaano massine birxicha iillinshammo geeshsha mittimma agarantinota ikkito yitaati heedhaae. Mayira mittimma hogguro magee adaga abbitaata affinoonni daafooti. Wole, qoqqowu deerrinni assinanni Abiyye komiterano ikko teknike komitera riqiwaano Sidaamuyiti e'anno gede albisaanono sharramme ninkeno qummi assinoommona hakkiicho ea hasiissanno. Sidaama riqibbinori hasaambayirira baala ledo hee'ra hasiissanno, ledo nookki daafo hakkuyi garinni albisaano sharramme ninkeno sharrammanni hee'noommo. Abiyye komite giddo ea hasiissanno Sidaamu daga riqiwaano Hawaasino ikko qoqqowuno maati zoonete hattee kuyi gari kayiseemmo. Wole pirojekitete borro mine no. Pirojekitete borro mine no baalasire wossannanni daafo miila ikka hasiissanno. Hajo ayete? Sidaamu dagate. Qoqqowu massagaano galanteemmo, pirezidaanticha lowo geya galanteemmo, afegubaeno galanteemmo, uurrinshano galanteemmo, loonsayi hee'noyi ayimma adhine ka'ne halaafinnetuyi kayinni xawaabba assate coye giltsenyimma kalaqate Sidaamu riqiwaano pirojekteteno ikko Abiyye komiterano ea noose, tenne aana noore taashsha hasiissanno yitaata qaxxale loonsayi ledo worreemmo. Hakkuyi gobbaanni wole kayisa hasi'reemmoti ga'labbote loosooti. Ga'labbote loosi illacha tunge loonsanniha ikka noosi. Ga'labbo ba'uro mitiimma dagganno. Ga'labbote loosi illacha tunge la'nanniha ikka hasiissanno gede kayisate hasi'reemmo. Woleno wole daga dagoomitte Sidaamu aana amma'nitanno gede, hexxo tugganno gede Xaa geya loonsanni hee'noonni loosi faayyaho, qaxxalleno gunda geeshsha, huuro uyine gunda geeshsha konni garinni loosa hasiissanno. Insano Sidaamu qoqqowu mangistera huuro uytanno gari qixxaabbanni no, lende ka'neentinni huuro uytanno gede loosa hasiissanno. Mitteenni loonseemmo, insara gobbansaati, qoqqowonsaati, ledo mitteenni horonsidhaareeti na konni garinni seekkine ferattanno gede assa hasiissanno yitaati nooe. Hakkuyi gobbaanni wole loonseemmo loosi xaawu xaawunkunni kaajjadu loosi xaawu xaawunkunni kaajjado marna mitto kumenna lee xibbe honsayina lee doorshu xaawi giddo Sidaami daga Sidaami daga wokkale ofolle hosaa ofolle hosannoha doora hasiissanno. Woradda tenne seekkitine affine doorranni manni ayetiro, hilicciri kisie yee woy togo ikkummo yee base agure ha'rannoha ikkikkinni reyote goowa muramay wona kayisummo Sidaamu daga goowa murantanna daggino hajooti tini. Xaa ninke yannarano mitii'mitanna usurantanna hutinsanna sharrote dagginota ikkitino daafo tenne birxicha iillishate waanna Sidaami daga wokkale ofollaa manna woradda seekkitine doora hasiissawo. Hakko darga ofolla yitaate zirzire hajo qaxxalle hasaambeemmota ikkitawo. Yawo gashshootuno Abiyye komite massagayi no daafo tenne hajo xaa geya kaa'litinanni heedhinoonniri albisaano sharramaanonke xaano ledo woyte kaa'lo assitinanni hadhinanni garinni ha'ra hasiissanno yitaati nooe. Qole kaeentinni usurantu oosono wedella alagibaabe usurantinori gashshootu miillanke yawo wolewa usurante noorino halaalunni la'neenna tidhantawo gede Kuri manni dizarafino, zarafinohu wole gaalcha mule fulinoho. Hakkuyi daafo ko manni konni ledo amadisiisame beebbate usuramino manna la'ne ka'ne tirrayinsa gede sharro dagankeno sharrantayi no, geerruno sharramayi no, massagaanonkeno sharrantayi noota anfoommo. Konni garinni lende loonse kaa'lama hasiissanno yinayita kayiseemmo. Ayirradda daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu Miidiyu Neetworkenni Sidaamu Zoone Amaale Mini shoolki doyicho doorshi tonaa lamalki loosu diri tonaa sayikki uurrinshu songo songo hananfi barra yaano birra tonaa mittunni kayise tini songo sasu barrira birra tonaa sasu geeshshaati keeshshitahuna songote hanafora maricho hasaambi marichi kai yaannoha ki'newa iillinshoommo qixxaawooti harunsitinohu tini songo jeeffa geeshshano Songote giddo ka'anno hasaawa hala'ladunni ki'newa qolle iillinsheemmota kawaanni qolle qummi assinanni harunsitinoonninke daafira wodaninni galanteemmo. SMN Sidaamu daga ille huuronna macca addi addi qixxaawubba mereero mereeroho ki'newa iillishase suffanno. Dancha keeshsha Sidaamu Miidiyu Neetworke ledo ikkito'ne.